my God! Oh! Ang bilis gag... Oh! Shit! So yun yung sasakyan natin. Let's go! So may kontrolan naman siya. Oh my God, stop. Oh my God. Oh my God. So this is my view. Look. Yan. Yay! Woo! So pwede nating pabilisan, pwedeng pabagalan. Ikaw naman ang magko-control kasi meron kang control sa baba. Bisa natin konti. Hey! Woo! Pause. Stop. This is so very masaya. Masaya dito.